Ilitum theklongji lake Hailongpak along arjelo dak. Ekdom jo, angnim ta un-epinlo neli ke he. Lam ta ningje thekthedet anlo jo. Neli karjap adim ladak ke kamen thunai, kamen ainai adimlo. Ilitum langsi nang lapu paklang-ik tha, ekdom lapu ke neli kangnim anta dak lam kaningje anta kabor-ilo. Kamen thu ekdom ladak si pirthe keter an ke ladak si do-etlo, la lang ta li un-edet ajoine dak si jamhetlo. Pak pulotangte ladak ke kijui kelang adim. Ta lapu-an akangram pulotangte dak along pen phirui nangchonplut meme, phelangjuli nangchonplut meme, kopine api nangchonham meme pulotangte dak kijui adim kosonlo. Lahai hui tame rulaplo jo. Lasi lapu-an pin ke ilitum chijinso meme Hailongpak pu ahut isi chethangpiklo lapen Hailongpak along ke penang an ariso ejang atum tame arni kangsam adap pusitame ladak kijui kelang alon chipiviklo. Lapen Hailongpak along ke ahut isi dak langmepik, klarpik, domepik, tomon vangjir langroi do. Lasi kecheng ahut lapu-an kelangme arje Hailongpak non ke koposonlo. Nanglitum ta chini tahaipo, nanglitum ta Hailongpak ke vangbomlo tahailo. Lasi non neli kedo lake daklo Hailongpak, Hailongpak a-signboard ke lahelo, lasi neli ladak arlo nanglitum aphan nangpaklangponpo, Hailongpak amohor non koson ma. Jongsi Hailongpak alam chethandamlo pulotangte dak kamen thu, kamen ui, kamen ai, kamen thor dak dopiklo. Daksi bun kethu pen chenglok ason kaprek kaprek kasa-ur ahormu an tame ladaksi kevar kebi, la kangram pen chenglok dak phere meme. Arni kangsam kijui kedam an tame phirui nangchonplut na, kopine api nangchonham na, lapuson kaphere meme angdeng alongsi non Hailongpak arje do. Tangte nanglitum aphan nangpaklangponpo, Hailongpak lahenlo. Ilitum ladak pen le langpon pusita chok, kecho ahormu pen chenglok ladak kevar, plastic pen chenglok, lapen dak keter ke-er lapu-an le nanglitum lang pusitame jo. Dak kijui kevang atum sitame dak kelang kachari abang kave ajok, ladak ke aning hang abang aling si dak chopo, varpo, hor junpo, cigarette mongpo, mane itum ke drugs nangkecho lapuson ta dolo. Dak langroi along jongsi ilitum langdam pulotangte dak carton kethu pen chenglok, bong plastic kehingno pen chenglok, ladak dopiklo. Lang anta kiliji aphan akesung do, lapu-an ladak keter ong. Lasi neli non ladak kedo an tame kamen thu, kamen ai, kamen thor angnim loklo. Nanglitum ta vang-ik tame lahai keter, lahai jok ta pan paprui paprai abang avelo. Laso ajoine ladak arni kangsam lapen ajo an tame ladak kehingno atum tame komane hor kejun, komane drugs kecho, komane ove kachingki, lapuson ladak phere meme adim asonsi nangmandetlo. Neli amen jongponpelo lapen amen ke paklangponpelo lapen arje ta neli paklangponpelo non. Seta ladak nelitum chetongdun dopiklo, komane atum ke dak arta kave amumar atum tame vangpo, hor nangjunpo, cigarette biri nangmongpo, sikhor nangchopo, ove nangchingkipo, drugs nangchopo, lapusonsi ajo phirlo tame ladak dopik an. Lasi non ilitum langdam pulotangte ladak ta kove kecho kangthok, sikhor kecho kangthok, lapusonsi ladak tame er hang anpinlo. Lapen lapu along la ilitum langdam pusitame dak pan abang ave ajok pumat langnopiklo. Lapen street light sitame kehingno saidelo ladak isi nat ta ladak ame ketur puke avelo. Lahelo, lasi neli kachiningri kangtung abang ke Hailongpak ahut isi ke alon dopik, amen ta jumepik lapen ladak isi langroi angbong dolo, lapu pu kijui adim kedo adim dolo, tomon vangjirlo ladak domepik an. Riso ejang atum tame aning kacheparong anerlo lapen arni kangsam adap pusitame ladak kevang kijui ning arong meme. Bonta pini arni ladak arpu kedo atum mate labangso Hailongpak aphan kelang chari nangji pu adeng kedo atum konatlo? Kopi apotsi pini arni ladak Hailongpak aphan langponpera ladak pasarpi-englo, pasarbura-englo? Dei, ilitum chethandam me. Lasi non ladak mane atum ke Hailongpak pu karjulong pen adim nangkelele atum ta do tahai lang. Bonta adim nangkelele lang pen kevang atum aning cheparongji aphan nangkejui atum vanglo pulotangte kosonlo? Alanglitum ke dak pen aning oipon laksi hem chelepo. Atheke ladak vanglo pulo tangte kamenthu, kamen-ui, kamenthor, kamenreng, kamen-ai, lahaihui si ladak ke nanglongji. Mane itum mathalo langroi angbong do lapen lapu pu kedo kesang adim mepik apotsi kaprek kaprek akesung kamatha do seta ha-i longpak along damlo pulo tangte asapso kamatha arjang cheji mene pu kamatha atum ta do tahai. Bonta dak vanglo pulo tangte nangli kamatha kesung pen karjang kedoji kalilo, dak vanglo pulo tangte nangli akaprek akesung abemar si kelong thuji. Lahenlo. Lasi council atum ma, matangte dak town committee atum ma, matangte bazar committee atum ma, matangte komatching atum si labangso ha-i longpak aphan kalanaji aphan adeng kedo ma. Madu le adeng do pusitame labangso ha-i longpak aphan rim bi pame lana pame pen puthot labangso adim aphrang ateng kapaklar pen mesen ha-i longpak amen kapachethang thuji aphan dak kejui kelang langroi pen chenglok la kangni adim kadokave street light an sitame puthot kapame thusenji aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo. Neli nangpaklang lap ke un-edetpo sitame nanglitum jongsi akenang do pulo tangte neli nangpaklangpo lapen kadokave atum ta nanghumri ta chok, ha-i longpak along non kopuson arje si kedobom ma. Nanglitum vanglo pulo tangte mekri buprup lapen ning dukpik hangjang. Athe langroi angbong do lapu-an kelang me ladak. Ilitum along kaprek adet jongsi langdam nonson, Meghalaya alongri asonson jongsi ilitum damlo pulo tangte hadak ke lapuson langroi lapu pu kedo ke dak ke ilitum langmepikji, hadak along ilitum clean pik an. Sita ilitum adim ta jongsi lapuson paklarlo pulo tangte adim mepik hangjang ladak. Lasi lapuson thakthak ilitum tame kapaklar ponji aphan ilitum anuttin ta bor-i pon lonang lapen choningrilo ladak arni kangsam mentune komane kevang atum sitame kecho kejun ason ilong adim bivet ingthok thapthedetji aphansi choningri ponlo. Lapen ke ladak ajo phirlo ove kachingki, drugs kecho, hor kejun, biri cigarette nangkemong arta kave atum dak ajo phirlo kevang lapuson abang kapang-arji aphansi anuttin aphanta choningri ponlo. Lahenlo.